Surangchati habonokni bakakti lamsugo borom ganang no. Pula belakino hambai tei Surangchati no belakino hambai pefle maro. যে সুরমা ইলেকশন বিদ্যুৎ দেববর্মা এমডিসি বিদ্যুৎ দেববর্মা সার্জে ব নরক bai baksa o je election rogo norok bai baksa thansa keno bo norok no logi rui tongmani agi bo to bo BJP ni no khoroksa tongmani khoroksa dong tongmani phiaba tabuk tipramota phaimai jago tangi tese bo BJP o kipil pika Dini ang okong no sanai sini takuk Bidyut Debbarma yakhe basung kerang ni je sini jamani sini BJP hapangni nominated MDC sungto sini bobagrani kaisa no ideology sungobno wansugo je thansa kaisa baksake tiprasa rang no constitutional rights nani bagai sung tini khorangti salaika goita tiparlen ti siaba sung tini oro tini ni salo sung nukha sini takuk Bidyut botaisa tipramotha yakarei BJP o joining remani aborok hangke kaisa muni kothoko khaima tongo tamni hinba tini kabangma baksa sanai tongo je Bidyut Debbarma bot tipramothani MDC nei ang lukurongno tini obono srai ke sanani musungo Bidyut Debbarma kono dinophano tipramothani elected MDC ya bo khoroksa nominated MDC bo salsa sini tipra sarongno jotono thansa ke khorang choba khaima nugui o bazaro phayei bo omo kaisa bazar haima tongkha ang khakau tamni hinba tini je sara tirpani joto district ni lukurok boba grano logiroi tipramothano logiroi thansa ni khorong logiri tongmani obo kuno bazaria phia bo omo kaisa reality tiprasarongno constitutional rights ni bisingtei mothangmani lama greater tipralen hne ang wansugo phiaba tini oro sini o jaga bo phainai nominated MDC rok jefuru bo phaikya mungia kamiwo norok jotono surai abo video clip ni bisingtei nugo mani kotho kok samani bisingtei tini ni simi ang BJP ni float chakogoi phaikya ni samani sini nahar mung thansa sung thansa jotono welcome haisi jotono phaikam sung janago কিন্তু sini bisingo je party khaimani bisingo sung kebno phano jor jobordasti khayei sini party ono nang ma tongnai nang sini party ono ma tongnai eba tongyang hangke nang bejongnai sung kebno domki ruwei rangni lubi ruwei kebno manthai soktani bagai singoro tipramotha tini khajangmani haya phiaba borok baksa tini dino gobangma jara MDC yarok EM ringyarok sini baksa EM tai MDC tai CM nugui tongoi malia wansugui phaimani kaisa boroni ideology ke wansumani ke boroni ke greater tipralen ya baksa tabu je phainai ro borok hangke wansugo o khoroksa khoroni EM man hangke bobo daro phaitaise EM man honi wansugui borok phaimani sung tini obono saimano bisisa kaya sanino sini borom ganang takuk Bidyut Debbarma bo tipramotha phaimani bisabo kaya kho aboni boi bo bisa kaya sene bo tipramotha haine thangka tei angkho wansugo abo ani bektikoto saching wansuma ka haise bo kuno dinophano tipramotha na hamjagai phaimani ya kintu bo mungsasuk orama damano honi phaimani haima thang ani no koko kisa manjone dara bini kuno mane nongni bodolo bini kuno sanmung rok ba obahai rok toda tong bising rogo abono tuida bo thangka tini aboto ang saimia bo bin bisingo tamro sanmung tong eba kaba sanmung tong mani bisingtei tamo sanmung gei bo mayangai ba thangka tei ani abani niji bektikoto ka haisi Bidyut Debbarma no ang tabuk sakjara wansuyya ko je bo tipramothani MDC nei tangai hindi tipramothani MDC rok hangke jotoni elected ngi keplangi tini jotono achukjak kintu Bidyut Debbarma bo khoroksa nominated by the governor of Tripura haisi kabon bai angko wansugya tei bono tipramothani thangka bo hne angko saibo maya haisi mane nilkongni meaning ka bo agi bo BJP wo tabuko BJP wo haiseblena yes ani wansuma ka haisi bo oro haino koyek mas ni bagai tipramotha rok tamke sarkar chalok edisibo ba bongni bisingo tamu khuija koktuma tong
बाहायके तिप्रासारावनो थानसा खायमांखा अमाहायराव नायना बागायसे बफायगोन ना आं वानसु बाहाय गा बाहायनाय माने बिसिंग बिनि आइडियोलॉजी बाय वानसु माने मिलिल जागलियाना कारण सिनि आइडियोलॉजी इंके जों थानसा तिप्रासारावनो सिनि बररावनो जों कन्स्टिट्यूशनल राइट्स होननानै बागै आबो सिनि आइडियोलॉजी किन बिनि आइडियोलॉजी तो हाया बिनि आइडियोलॉजी होइते एमएलए मिनिस्टर ईएम बा एमडीसी आमहाय आइडियोलॉजी तंना मा होनो तां आबो बायनो तिनिन दिना तंगै मैया ताई जों नुंनाय बसकांगो तमुनो कुबै कुबैनो दफाना हामजनाय बरगरो बोबाग्रानि ककथाय बाय कुबै कुबैनो तिप्रासारनो मोथनाय रखां कांकाय बोबाग्रानो लगिरनाय ताई जारा जारा एमएलए मिनिस्टर्स एमडीसी ईएम रक नि जारा पद हामजागै बसकांगो तैबो अराय फराय फायनायखौ सिनि तिप्रामो थानाय बिसिंगो तंनाय गोबांमा कारण जों साइमानो आंद्रसो बुलुंगो चिबुक गोबांमा आ चिबुक बिस गोनां साबजानि तंगा जों साइमिया जेफोरु नवेम्बर डिसेम्बर नि ताल जेफोरु टिकेट बावनाय कलेफोरु हांके गोबांमा तैबो लीडरशिप जारा टिकेट मायांगै तंनाय 2023 नि विधानसभा इलेक्शनाव गोबांमा बरक बोबाग्रानो याकार थांनायखौ हायसि अब आनि सान अब खां हाके साना मुजुंता तिनिन दिनो तैबो विद्युत आफायनाय तिप्रामो थाव तंगैबो तंगो हायसि कारण जतनो बरक जों थानसा कक साले किन्तु बोबाग्रा जे वानसुमा हायके फरक बसक कुबै कुबैनो जेदा तिप्रालनो तै वानसुक अब सिनि थानि ताबुक जों ताबुक स्राय स्रायके सायमा नांगौ सिनि थानि याबा आं पयतो तंगो तिनिन दिनो आं हाय खरकसा जेनेरेल सेक्रेटारि बिद्युत सिनि ताखुक बिद्युत देबरमा तै गोबांमा बिद्युत तै 10-15 जना थांपानो तिप्रामथा कखनो बाया तै 2023 तिप्रामथा सारा कखनो सरकार खायमिया अब सुन चैलेंज ई जे तिप्रामथानि थानसाने ताबु नुगै बीजेपी रक ताबुक साधारणत बीसी इलेक्शन पॉइंट खायरे गया जों आबुनि तिनो जों वन लास्ट फाइट जे सिनि बोबाग्रा सामानि जों रेडिंग जों एनी सिनि बसकांगो विधानसभा तंगयो तमुंनो खनात बा ताइनि सनि बा ताइनि मासनि बिसिङनो बीसी इलेक्शन ओंखांगांके आरोबो जों जितिनाय आबो नो डाउट हायसि कारण लुकुरक तिरपा हासनि सिनि बररक सिनि तिप्रासरक ताबु कुबै कुबैनो मथांजानानि मुसुं खायसि ताइ बुनि तलाव राजनीति खायनानि मुसुं लियासं अजराव फनो सिनि बरक ताबु दतने सिसाजा दिनिन दिनो बोबाग्रा आबन बनि स्राय स्राय कबो साइ तंगो जुदिनो आनो तिनि 10 जना याकार थांका आं 100 जना सुनामनाय 100 जना लिडार्स आनो याकार थांका आं 100 जना आं 1000 लिडार्स सुनामनाय नि बोबाग्रा अकक साइ तंगो तै कुबै कुबैनो बोबाग्रा लिडार्स सुनाबो मानो हायसि जरा ते कशा कग नॉर्मली माने जे विद्युत जे एमडीसी नॉमिनेटेड एमडीसी अब नॉर्मली बिसिंगो कोनो माने नंनि तिप्रा मथा तै बिनि बिसिंगो कोनो बाहाय कक बांलाय मुं एबा कोनो खा कयले मुं अब बाहायरले तो दं कोनो सान मुं तो थासिंगो साइथांका एबा कोनो कयले मुं अब बाहायर तो दं आनि वान सुमु हांके साजाक दा ब जे तिप्रा मथा आं तंगलिया तै नरक बायाव बाहायर साजाक दा दं आबोला आम हायतो बकुनु साया जे आं तिनिन सिमे आंते तिप्रा मथा तंगलिया ने आम थायति कोनो कक करे किन्तु आनि जवान सुमनि तिप्रा मथा सुदु बिद्युत देवरमा सिमिया गोबांमा बररक तंगो सिनि ताबुक एमएलए रक गोबांमा सिनि मथाव फाइजाक सिनि तिप्रा मथा फाइजाक थामसनि मारिनो हामजागै थियाबा आंखा खय जतो एमएलए जे थाइने रक केफानो बंनि जे सानमुं तंगै फायना नै दै जरा जरा फाइने रक सिनि थांनायाव फाइके सिनि बरम गोनां एमडीसी हंस कुमार तिरुप्रसाद बनो ब तिप्रामथा फाइमेन यागुलो बनो कोनो खागै तंजागिया नोरै तंजागिया सेम रेस्पेक्ट बिकॉज बोबाग्रा जे सावो पुइला जाति उलो पार्टी दैट मीन्स आबनो बगैनो सुंसिनि जोंनि दिनि साकसांनि जातिनो जों रेस्पेक्ट रुवो बरम रुवो सिनि लिडार होनो जों मानियो हायसि जों ताइ सिनि बरम गोनां विद्युत देवरमा नॉमिनेटेड एमडीसी जेफोर तिप्रामथा फाइफोर बाहायनो each and every chair each and every moment जों बनो बरम रुवो ते रेस्पेक्ट रिटनो सिनि तिप्रामथा बाट द तामो सैटिस्फैक्शन मायानि बागै ब तिप्रामथानो ब याकार थांका आबोखे बिनि बेपार कारण जों नुगै फायो जेफोर 2021 सिनि टीटीएडीसी गवर्नमेंट फॉर्म खायनायनि साय सिगां जेफोर बिनि बुमुं नॉमिनेटेड एमडीसी इंया फुर रगो बरक तिप्रामथा बे कोनो गोदा जाकरै डाइरेक्ट पावर फायै
TTADC ni power of hypro borok hotatra phaina musuma hainge bekha ifile tesa phaikya abur phaikya sungbono lamdo songa yata soka kha kahambai no bono lam soka phiaba sung tini na bono sana nayo je bo thangpano sini kuno loss gurei baksa saimono Bidyut Debbarma bo tipramo thani MDC ni phia abono tai sahain hai okum nokom ma sapiro je sini taku Bidyut Debbarma bo tipramo thani MDC ya bo just nominated MDCC abo kita serai khainani musumane ta belai hambai dara no dara haina hai lukurok no nini sini mung kisa sawi kana jire dara ani mung ke Suraj Debbarma ang YTF ni Central Committee ni General Secretary ke belai hambai dara Surangchati ni bukakte singno asik nini jora ka hamno singno ruma bagai okay hambai belai hambai hambai